Un mois sans alcool pour bien démarrer l'année. Un défi pas franchement plébiscité dans ce café d'habitués. On vient de l'apprendre en fait que c'était le mois sans alcool, j'étais pas au courant. Ça reste toujours pareil, il n'y a pas de changement. 11h30, c'est l'heure de l'apéro. L'alcool, un symbole tenace de convivialité. Bon, je ne vais pas boire un café à cette heure-ci. Hein. Je le bois chez moi si vous voulez mon café. Le mois de janvier, ça reste un mois où on va entraîner tout le monde. C'est peut-être un mois c'est peut-être pas le meilleur des mois. Un seul client a décidé pour la première fois de faire une pause en janvier. Limonade blanche, ça fait toujours plaisir. C'était un verre tous les jours, quoi. Un apéro à midi, un apéro au soir. Et là, à l'heure d'aujourd'hui, non, c'est café, limonade, jus de tomate. Et voilà, je me sens bien comme ça. Ménager son organisme sans renoncer au plaisir, c'est la promesse de cette nouvelle enseigne à quelques mètres de là. Un caviste en apparence comme les autres, à une différence près. 0 alcool en rayon. Alors ici, c'est la version désalcoolisée de la cuvée numéro 3 du domaine Ubi. Du Sauvignon, du Cabernet, du Riesling, mais aussi des bières et des spiritueux plus vrais que nature. Ouvert en octobre, le caviste d'un genre nouveau a triplé sa fréquentation en décembre. On a assisté à une véritable prise de conscience pour les fêtes en 2023, où les gens ne souhaitaient pas que leurs convives repartent avec, comme j'aime dire, 4 grammes dans chaque bras. Et ça permet de faire des découvertes, de nouvelles saveurs, de nouvelles textures. Cette cliente vit son 3e défi de janvier sans alcool. On prend autant de plaisir, on est même bluffé du goût qui ressemble énormément, par exemple, au gin. C'est vraiment, c'est super parce qu'on n'est pas dans du sucré. On peut faire la fête sans alcool. Mais clairement, oui, heureusement d'ailleurs. C'est plutôt une bonne nouvelle ça. Ils sont aujourd'hui une dizaine de cavistes de ce type en France. Une alternative intéressante quand on sait que l'alcool est la 2e cause de mortalité précoce.